Helo bawb, croeso mawr i'n webinar ni heddiw, enw fi yw Elan Evans, a mae gen i'r pleser mawr o weid bod Endaf Emlyn yma gyda ni heddiw, sef y cerddor a'r cyfarwyddwr, ffilm a theledu. Mae'n bleser cael chi yma. Endaf, chi'n cadw'n iawn? Ydw, diolch yn fawr, diolch yn cael bod yma, fe si rioed ar webinar o'r blaen, o'n i'n gwybod be oedd o'n, dyma ni. Na fi chwaith. Ni mewn cwmni da felly nag yni. So croeso mawr i chi gyd sy'n gwylio ac yn gwrando. Gobeithio nhw'n pawb yn iawn heno. Felly, ni yma heddiw i ddathlu gan bod 3 o albums Endaf Emlyn yn cael ei gyhoeddi yn ddigidol am y tro cyntaf erioed ar ddydd Gwener, sef Salem, Syrffio Mewn Cariad a Dawnsio Ara. A felly, byddwn ni'n sgwrsio heddiw am y 3 album yna, a sôn am eu hanes nhw, y broses recordio, a nhw'n ni jyst drafod hynny, rili. So ni eisiau dechrau, gan, wrth gwrs, bod yn ddathliad mawr, bod eich albums chi nawr yn mynd yn ddigidol. Dych chi'n edrych mlaen i bod nhw'n mynd yn ddigidol? Wel ydw, o'n i ddim yn rhyw ymwybodol nad oeddwn i yn ddigidol, felly oedd ddim fel mod i'n torri mawl i cael bod yn ddigidol. Felly oedd o'n surprise i fi, yn y syndod, pan ddweud wrtho fi bod hyn yn mynd i ddigwydd, ond dwi'n falch o honno fo, i'r pethau cael i clywed yn y byd digidol yma, dwi'n falch iawn o honno. Ie, achos yn y bôn, fel fi a sawl person arall ni'n siŵr, o'n i ges i magu yn gwrando ar eich records chi. Oedden nhw'n y tŷ, oedden ni'n gwrando arnyn nhw, a mae'n gret nawr bod nhw ar gael yn ddigidol. Mae yna rhyw deimlad hefyd falle gewch chi gynulleidfa newydd i wrando ar eich cerddoriaeth chi. Mae'n siŵr bod hwnna'n rhywbeth cyffroes yn ei hunan hefyd? Wel, ydy, mae'n braf iawn i'n meddwl bod y gerddoriaeth yn dal i fod yn berthnasol neu o ddiddordeb i gerddorion ifanc ac i bobl sy'n mwynhau cerddoriaeth sy'n ifanc heddiw yma. Felly dwi'n aros yr un fath, ond mae'r gynulleidfa yn newid dros y blynyddoedd. Dwi'n mynd aros yr fath, ond dwi'n dal yma, o leia. Felly mae'n neis i weld bod y gynulleidfa yn datblygu ac wrth gwrs yn ehangu, mae hynny beth da, ydy. Wel, ydy siŵr. So, yn ni nôl felly, nôl i dechrau'ch gyrfa chi pan roedd y record cyntaf allan, sef Paper Chains. Yeah. A nawr yna deryn bach yn gweithio fi bod chi wedi recordio'r record yma yn stiwdio'r Beatles yn Abbey Road. Sut brofiad oedd hynny? Mae hwnna'n anhygoel o gamp. Ie. Wel, mi nes i gychwyn yng ngyrfa yn Abbey Road, a fel arfer, gobeithio cyrraedd yna mae pobl. Ond mi cychwynnus i fanno, wedyn yn ara deg, ys i symud yn bellach ac yn bellach, ac yn ôl i'r gegin yn diwedd. Ond be ddigwyddodd oedd, o'n i wedi cychwyn sgwennu canion, ac o'n i eisiau gwerthu'r canion i rhywun i'w canu. Ac wedyn o'n i cael ynghynghori i siarad efo cyhoeddwyr yn Llundain, achos y cyhoeddwyr oedd yn bwysig yn y dyddiau hynny yn dal i fod. Ac fe awgrymwyd y dylwn gysylltu efo Tony Hatch, a mi nes hynny, anfon y tap iddo fo o ganion. Ac fo wedyn o fynodd i fi, byswn ni'n canu nhw, achos oedd nhw wedi'n canu nhw ar y tap, a wedyn sa'ch chi'n dod i canu. Ac ni wedi llwyddo i gael cytundeb recordio gyda Parlophone, oedd yn rhan o EMI, ac oedd yr un label a cychwynodd Beatles. Wedyn, wel, wrth gwrs, o'n i wrth oedd, ac wedyn ges i fynd i Llundain, ac o'n i'n mynd yn eitha aml i Abbey Road i wneud y recordiad ei hun, ac hefyd i wneud recordiad demo iddo fo o ganion pobl eraill, felly o'n i'n cael gweithio gyda cerddorfa ac yn y blaen, a'n cael profiad gohelaeth yn Abbey Road yn y cyfnod yna, oedd yn werthfawr iawn. A wedyn, yn sgil hynny felly, dath yr albums ddechrau dod wedyn, yr hiraeth wedyn, hiraeth oedd yr album cyntaf, 1997. Fi wedi gweld 1973 neu 1974 oedd hiraeth.
Dwi ddim yn siŵr herbyn di chwilio, achos niwlog iawn ydi dyddiadau fi, a llawer o bethau eraill erbyn hyn. Ond oedd o tua'r 11 a Gwymon Meg Stevens. Right. Ac ydy fo na fi, da ni'n sicr pryn oedd cyntaf, ond doedd na ddim byd fel hyn wedi bod o'r blaen. Mae'n anodd meddwl hynna, doedd na'm recordiau hir o gerddoriaeth, poblogaidd, gordeaeth roc wedi bod yn blaen. Felly, mae'n siŵr, 73, swn i'n meddwl. Ie. A wedyn, yn amlwg wedyn, daeth Salem, sef un o'r albums, sydd yn mynd i gael ei ryddhau'n ddigidol ar ddydd Gwener. A hwn oedd album cysyniadol cyntaf o'i fath yn y Gymraeg. Sut ddathoch chi i'r penderfyniad yna o wneud album? Achos mae sawl person yn gwybod bod wedi deillio o darn o waith cael fosber. Pam mynd am hynny felly? O'n i wedi gwneud yr un record hiraeth, ac casgliad o ganeuon oedd hiraeth. O'n na ryw thema yna, sef dyn oedd yn alltid ac yn hireithus, felly mae yna gymaint a hynna o thema, ond fel arall, dim ond bwndal o ganeuon oedd nhw. Ac oedd ambell un wedi dweud bod nhw'n sylwi bod yna osledd Americanaidd iddo fo, ac mae yna, ac oedd nhw'n siŵr oedd nhw'n hoffi hynny, yn croesawu hynny'n adeg hynny. Ac o'n i'n benderfynol efo'r ail, na fos ano'n lle i neb ddeud hynny, o'n i'n chwilio am gyd-destun Cymraeg, ac o'n isio rhoi siap rhyw thema i'r holl beth. A sy'n byd yn unigryw hynna, wrth gwrs, mae'r syniad o gael cadwyn o ganeuon yn un hen, ac mynd yn ôl i'r cyfansoddwyr ramantaidd. Ac oedd na ambell esiampl o'n i wedi mwynhau gwrando yn nhw, pethau fel Tumbleweed Connection, Elton John ac yn y blaen. Wedyn o'n i'n meddwl bysa'r llun yma yn rhoi y cyfrau mi amrywio arddull y ganeuon, ond eto bod nhw gyd yn yr un byd. A mae storïau yn treiddio trwy'r album, y cymeriadau yma da chi'n sôn am, fel y gŵr o Gaermeddyg, y Sian Owen, Tina Fawnog. Pwy yw'r bobl yma? Dyn nhw'n deillio o storïau bobl go iawn? Mae nhw gyd yn y darlun, ac mi nes I dipyn o ymchwil. Is I draw i'r llyfrgell a chwilio nôl o Rifyna, Cymro gan ymlaen. A wedyn ni'n gwybod I hanes nhw, mae rhai mi gyfaddau, na nes I ddim mynd i'r capel. Dim ond yn fy nychymig ac trwy'r archifa. Ac felly mae nhw'n seiliedig ar bobl oedd yn real. Gwych. Mae'n rhaid bod e'n gyffroes fel artist I ddal darn o hanes, achos mae'r llun mor eiconig yn amlwg I bawb dyddi hyn ac ar y pryd. Mae'n siŵr bod wedi bod yn eitha cyffroes I chi gallu rhoi darn o gerddoriaeth, album, cyfanwaith I gyd fynd gyda'r darn yma. A fi'n siŵr bod lot o bobl yn gweld, falle methu gweld un heb y llall erbyn hyn, falle. Wel o bosib. Mae'r llun erbyn hyn, falle yn fwy adnabyddus drwy gysylltiad efo'r record, na fysa fo petaidd y record ddim yn bod. Mae'r llun I hun I fyny yn Ellesmere Port ac yn yr oriel yn fanno. Dwi'n yn gwybod os na lawer yn mynd yno ar y fath o bereryn dod I weld o. Ond yn y cyfnod yn fy mlaentyndod I, oedd y llun yn gyfarwydd iawn. Oedd o ar wal mewn aml I dŷ, a'r hanes y llun ydy bod nhw wedi gwerthu'r, os ydych chi'n prynu hyn o sebon, oeddech chi'n cael y print I roi ar y wal. Ac felly, o'r dechreuad masnachol yna mae'r llun yn dod, ni fwriad oedd gwerthu ac oedd o'n hoffi'r llun ac yn fosber. Oedd fosber wedi gwneud y llun heb feddwl am Berthu Sebon, bod yn deg iddo fo. Ond oedd yr arglwydd lyfr, mae'n siŵr gen I, wedi meddwl bod yna rhyw lendid ysbrydol yn y llun fysa rhyw sydd yn gwneud I bawb yng Nghymru brynu mwy o Sebon. Ac dyna fydd.
Felly, tyfu fyny felly, oeddech chi'n fachgen capel ta pan oeddech chi'n tyfu fyny? Oedden ni'n mynd Ie. deir gwaith y Sul a ryw ddwy neu dair noson ar wythnos y Seiad, gorau gweddi, band o'n hop. Felly o'n i wedi'n rhwytho yn y Beibl bron, na i ddim deud at syrffed, ond o'n i wedi blino'r diwedd, gynnau gymaint o gapel ynddi. Gormod o gapel. A nawr mae'r broses recordio'r album yma o ddiddordeb mawr i fi. Gan eich bod chi wedi recordio hwn yn eich cegin chi? Do, i fod yn fanwl mewn mwy nag un cegin, achos o'n i'n gweithio gyda, pan es i Abbey Road, fe gyflwynwyd cynhyrchydd i fi, a'r cynhyrchydd nhw oedd Mike Parker, oedd tua'r un oed a fi. Ac fe ddethon ni'n gyfeillion, ac oedden ni'n dau yn wahanol iawn i'n byd, oedden ni'n o'r un anian yn gerddorol, ac felly oedden ni'n sgwennu fo'n gilydd ac yn cadw'r gyfeillgarwch, a wedyn efo meic nes i ati i wneud hwn, ac weithiau byddwn ni'n mynd i Walthamstow, a oedden ni'n eistedd i gegin o yn Walthamstow. A'i fam ond dweud, pryd gael roi'r pys ymlaen, oedd ddim yn mynd i eto, achos da ni efo'r orffan, y gwrdd gael meddyg neu beth bynnag. A'r degau eraill, fel arfer, oedden ni'n dod nôl i'n hifio, oedden ni'n byw yn Nghaerdydd erbyn hynny. A wedyn, oeddech chi'n recordio fe ar tri ffurf 4 trac, efe? Ar tap recordio 4 trac? Dwi'n iawn beth hynny? Peiriant tiac oedd o, Japaneaidd, ac tap chwarter modfedd oedd o. Ond oedden nhw wedi llwyddo i roi 4 trac o fewn y chwarter modfedd yna. A dim ffordd oedden ni'n recordio, oedd yna 2 o bethau mynd lawr, bob tro oedden ni'n rhedeg y tap, defnydd yna gitar a rhywbeth arall, mynd lawr arno fo. Ac wrth fynd wedyn, oedd rhaid penderfynu mae hwn yn bach o dechnegol rwan, ond oedd rhaid penderfynu pa lefelau i roi hwnna, mwyn rhoi lle i'r pethau eraill fydda'n dod. A felly mewn ffordd, mae'r album yn fyw, yn yr ystyr bod pethau mynd lawr yn fyw, a nad oedd hi'n posib i datod nhw wedyn, ynddo, achos fel mae rhywun yn ychwanegu yr brechdana yma o sain. Mae'n anodd, mae'n amhosib wedi mynd i mewn iddyn nhw i darnio nhw'n te. Felly, gyda pa bynnag frycha oedd yno, maen nhw'n lawr yn fyw ar y peiriant hwnnw. A wedyn mae rhaid cymysgu o hwnna i beiriant arall, i beiriant conventional. 2 drac chwitha felly. A Reeboks oedd nhw, a felly gnaethon ni. A wedyn mynd ar tap at sain. Gwych. A mae'n siŵr bod wedi bod yn broses, a sôn o fel tipyn o hwyl, mynd i gegins a... Wel oedd, ac oedd gynnon ni ddim, doedd na ddim drums, gynnon ni na dim byd felly. Oedden ni'n defnyddio y bas drwm ar salen, y bocs ydi hwnna, y bocs oedd yr recorder tap y Reeboks wedi dod yna fo. O, wir, o, wow. Ac wedyn oedden ni jyst yn weldio ochr y bocs yma, ac yn arbrofi fo gwahanol bethau. Ac os cofia'n iawn, yr evening standard oedden ni ddefnyddio wedi rowlio fyny i hitio y bocs carbod yna, a hwnnw di'r drum sy'n chwarae. Wel, byddai'n gwrando ar yr album nawr, byddai'n hollol wahanol. Evening standard. A wedyn mae'na mwg satellite, dwi'n credu oedd, mwg synthesizer bychan. Rhywbeth fel hyn oedd o. A hwnnw di'r harmonium, neu'r organ sydd yno. O, wetha wir. A pob ffliwt a chwiban sydd yn y peth, mae i gyd yn dod o'r... O, waw, so dim llusgo organ mewn, nath chi o gegin. A wedyn oedd gynnon ni fel slide gitar, y stil gitar felly. A be oedd hwnnw oedd, o'na ffrind i fi wedi gwneud hwnna i fi, efo
darn o seitbord fy modryb oedd o. O walnut oedd o. Ie. A y walnut whip oedd y maic yn galw hwnnw. Bob yn hyn yn dweud, ro'n i'r walnut whip ar hwn. Dyn hwnna di'r stil gitar sydd wedi glywed yna fo. Anhygoel. Anhygoel. Mae'n swnio'n... Mae'n eitha cutting edge am ei amser, te. Mwy cyntefig, ie. Ie. Ie, o'n i'n cutting edge. Wrth edrych nôl, wel, na, ydych chi yn. So wedyn yn mynd ymlaen wedyn. So 1976, 2 flynedd yn ddiweddarach, ath yr album Syrffio Mewn Cariad dod allan. Nawr y peth cyntaf am yr album yma, sy'n drawiadol i fi'n bersonol, yw'r clawr i hunan. Nawr nathon ni siarad ddoe yn do am pwy oedd yr artist, Brian Griffith, dwi'n credu oedd yn gweithio yn adran dylunio y graffeg yn HTV, achos o'n i'n gweithio HTV. Ac yn garedig iawn fo. Ac o'n eisiau rhywbeth oedd yn yr arddull yna. Ac oedd dipyn o gampwaith. Mae'n hyfryd fel darn o gelf, chi'n gwybod, mae'n hyfryd o glawr. So mae'r album yma yn wahanol iawn i Hiraeth a Salem, gan eich bod chi nawr yn fel petai'n gadael Cymru mewn ffordd. A o'n i'n gweld bod sy'n di wneud tweet dyn o'r blaen, bod e'n rhywbeth o mympwy myfyriol bod chi wedi galw e. Ie. Wel, o'n i eisiau gwneud rhywbeth oedd yn wahanol, yn bwriadol wahanol i Salem. Ac o'n i eisiau rhywbeth o hwyl, o ddim yn cymryd i hun, mae'n o ddifri. Felly, mae yna gymeriad Laura yn Salem, ac mae'r cymeriad sy'n canu'r gan Laura yn rhywbeth o gariad iddi hi, dyna'r syniad, ac mae o'n mynd i'r môr. Ac mae o'n aros i'r llanw i mynd i'r môr ac yn y blaen. Wedyn, fo, yn fy meddwl i, sy'n mynd â ni, da ni'n ei ddilyn o ar ei fordaeth mewn ffordd, neb yn gwybod hyn, ond dyna'r syniad. A mae hi'n cael, mae'n cael ei chrybwyll mewn ambell i le yn ystod record syrffio. Achos o'n i'n gweld hefyd bod eich hen newydd ar chi yn Gapten Llong hefyd. Wel oedd, ac yn dod o Wylleli, i'r môr oedd hogia, oedd yn mynd i'r môr, ac o'n i eisiau cael mynd i'r môr, ond o'n i'n cael mynd, oedd yn rhieni mynd yna, chi di mynd i'r môr. Gawn ti foddi ac yn y blaen. Ac wedyn, ches i ddim mynd i'r môr, ond oedd yn rhywbeth o ramans gen i ynglyn â mynd i'r môr. Felly mi ges i fynd drwy'r cynion yma. Syrffio. A wrth gwrs, gyda'r album yma, mae Macrell wedi ffrio wrth gwrs. A mae dal yn cael ei chwarae, wel mae lot o'ch cynnig chi'n amlwg dal yn cael ei chwarae erbyn hyn, ond mae Macrell wedi ffrio. Mae'n dal yn cael ei chwarae gymaint hyd yma, yn dydi? Ond mae'n atgof fi o'r gan yma, so o'n i'n dweud o'n i'n tyfu fyny'n gwrando ar eich records chi, ond mae mam a dad yn chwarae record. A mae'n atgoffa fi'n benodol iawn o fod ar ddydd Sadwrn yn cegin yn rhieni fi am ryw reswm, yn ymwedig gyda'r ffrio, gyda'r sŵn ffrio sydd arno fe. Mae'n bod chi falle wedi gadael Cymru gyda'r album yma, mae'n deimlad cartrefol iawn o Macrell wedi ffrio. Fi'n teimlo. Mae cymeriadau dychmygol ydyn nhw, wrth gwrs ydw i yna hefyd, a dwi'n sôn am gaws llun a meneneifio yna'r peth yma, a'r emyna, tôn y botol ac yn y blaen. Felly mae'n bersonol i gymaint o hynny o raddau. Ac oedd o'n wahanol iawn i Salem, achos efo hwn be wnaethon ni oedd recordio fel y rhythm track, y piano, y bass a drums, i gyd efo'i gilydd ar wahân, felly. Rhywle, ddim yn cofio'n lle. A wedyn mi es i studio Gwern y Fala
studio sy'n, studio fechan sy'n, studio gyntaf sy'n yn Gwernefala, ac yn fanno gyda Hefyn Ellis wrth fy ochr a'i hir am hynny. Nes i wedyn ychwanegu'r gitar sy'n gyd, a'r lleisiau i gyd, a'r mwgs a popeth. Felly ges i lot o hwyl personol yn gwneud hynna. Na'n byd debyg, sa'i wedi bod yn wahanol beth ni heb wneud hynna, ond mae pethau normodol yn ar y pryd, ambell waith, ac arna fi mae'r bai am hynny. Ond eich yn mwynhau ychwanegu bethau. Ie, achos yn amlwg gyda'r ddwy album cyntaf, wrth gwrs, dych chi wedi bod yn recordio hynny gartref. Oedd mynd i studio felly, yn benderfyniad nath chi wneud yn bwrpasol ar gyfer yr album yma felly? Dwi'n credu o'n i wedi bod yno o'r blaen gyda Inja Rock. Stori arall ydy Inja Rock, ond nhw'n gyfnod diddorol. A trwy'r cyfnod yna, nes i nabod Hefyn. Dwi'n meddwl bod fi wedi cael hyn yn y drefn gywir. Felly, dwi'n credu o'n i wedi bod yno o'r blaen. Ond oedd o'n le bach braf iawn. Fath o feidu bychan oedd o. Ac oedd hi'n haf braf, ac oedd o'n blesar bod yno. Fi siŵr. A wedyn mae mynd o'r album yna felly, mewn tuag at Dawnsio Ara, mae peth blynydde wedi mynd, heibio erbyn i chi recordio Dawnsio Ara, 1981 oedd hynny. So o'n i'n gweld tebygrwydd rhwng y ddwy album yma'r hanesynnau ydych chi'n defnyddio fel bach mwy o funk a synthesizers yn dod mewn, cael ei glywed yn yr album. Oedd hwn yn cael ei ddalonadu gan be ydych chi'n gwrando arno ar y pryd? Rhwng y ddwy, wrth gwrs, o'n i wedi bod yn recordio gyda Jeep. Ac o'n i wedi dod i gyfarfod myfyr Isaac. Ac fe ffurfion i'r band Jeep yma, John Gwyn o Bran, a fi a myfyr Isaac. Ac oedden ni'n chwarae cerddoriaeth down serial mewn ffordd. A rhyw ddylanwad pobl fel Steely Dan arno fo. Ac oedd hwnna wedi agor byd newydd i fi mewn ffordd. Ac o'n i'n awyddus i wneud mwy felly. A dyna sut mae Dawnsio Ara yn gyfle i arbrofi, i sgwennu caneuon yn y steil yna de. A mae werth i fi deud y gwir, sôn nawr, gan bod ni bramser yn heibio, mae yna gyfle ar y diwedd i holi ag ateb. Felly, os bod gan unrhyw un sy'n gwrando neu sy'n gwylio unrhyw gwestiwn hoffech chi ofyn i Endaf, mae'n croeso i chi ddanfon eich cwestiwn yn y bocs sylwadau isod ar Facebook, os bych chi'n gwylio ar Facebook, neu os ydych chi yn Zoom gyda ni fan hyn, wedyn mae croeso i chi ddanfon cwestiwn trwy Zoom hefyd, ond os bod gan unrhyw un gwestiwn ar y diwedd, fi'n siŵr ffindio ni'r amser i ofyn eich cwestiwn chi. So os bod gan unrhyw un gwestiwn. Ond ta waith. So mae gyda'r album yma felly, ydych chi'n sôn bod chi'n bod yn gweithio gyda pobl gwahanol fel myfyr Isaac a felly. Ble recordio chi'r album yma felly? Yn y prif studio newydd, sy'n. Ac studio wych, ac oedden ni'n am rai dyddiau yn gweithio i drodd i'r oriau man. Ac gyda cerddorion y goreuon Caerdydd, Pino Palladino ac Elan Evans a Richard Dunn a myfyr, wrth gwrs. A Simon Tassano oedd wedi gwneud cymaint o waith da gyda Geraint Jarman. Fodd yn cymysgu ac dwi'n meddwl bod y peth yn eitha safonol a ddweud i gwir o ran y gwaith a'r mewn iddo fo, a galluoedd offerynwyr. Da ni'n sylweddoli bod Pino Palladino wedi gweithio gyda chi ar hwn, yn anhygoel. So wedyn, mae rhaid bod chi wedi cael amser anhygoel felly'n gweithio ar yr album yma. Be oedd y brif ysbrydoliaeth i chi ar gyfer Dawnsio Ara?
Mae'r record, os oes na thema, mae'n ymwneud â sut ydyn ni'n dod i dyler ar ffaith bod bod yn arwyr ni, yn estron i ni, bod ni wrth yn bodda gyda Stevie Dans y byd yma ac yn y blaen. Ond maen nhw mor bwerus yn ei diwylliant, mor yrwrmus. Da ni'n trio gwarchod diwylliant ni'n hunan. Mewn ffordd mae'r ddau beth yn mewn fath o elyniaeth rhwng y ddau. Does, ddim i'r gyfath graddau heddiw, ond felly da ni'n weld o bryd hynny. Wedyn sut mae'n gwneud synwyr o fod yn byw yn y byd tra hefyd yn cadw'n gafal ar beth sy'n gyda ni, beth sy'n Gymreig gyda ni. Wedyn mae'r cynnion yn sôn am mynd i America, maen nhw'n sôn am fyw mewn dinas, maen nhw'n sôn am cynnion fel paranoia. So, lle'r Gymraeg a'r Cymru ifanc yn y byd modern, mae'n siŵr dyna oedd yn bras iawn y syniad tu ôl iddo fo. Achos mewn ffordd mae hynny'n wir hyd heddiw. Dyna beth fi wedi ffeindio'n gwrando nôl ar eich albums chi, yw mae'r gwaith dal i fod mor... da chi'n gallu ffeindio rhywbeth sy'n berthnasol i chi ym mhob albums, i fi'n bersonol, ta beth, dal hyd at heddiw, achos mae hwnna'n rhywbeth mae lot o bobl yn wlad y Cymru Cymraeg yn ffeindio pan maen nhw'n mynd i lefydd gwahanol, dal mlaen i'r ymdeimlad yno Gymreicdod a eich mygwraeth chi, a fel mae'r mynd o un album i'r llall. Mae'n broses anhygoel. Os ydych chi'n gweld y dylanwadau gwahanol yma'n dod mewn i'ch gwaith chi hefyd? Wel, wrth gwrs, mae yna ddegawd neu ddwy nad oes, a lot wedi newid yn ystod amser yna. Oes. A mae'r gwaith celf hefyd y gyfer dawnsio ara, wrth y modd gyda'r gwaith celf yna. Pwy nath? Achos ffotograff yw ie? Elan Evans, yr golygydd a'r cyfarwyddwr, Aled, o'n i'n gweithio efo Aled adeg hynny'n HTV ac oedd o wedi bod ar ei wyliau yn Texas ac oedd o'n dangos i luniau ac o'n i eisiau Americana ydi byrdwn y record, felly o'n i'n meddwl bysa y llun o ryw adeilad ydi o gwydr yn Houston, yn Texas, os ddim arwydd y gael pellach iddo fo, mod i'n licio fo. A weithiau mae hwnna'n ddigon o reswm i roi fel clawr, yn dydi? Gwych, wel, mae wedi bod yn hyfryd siarad gyda chi, mae wedi bod yn hyfryd jyst ymchwilio hefyd a mynd gwrando nôl ar yr albums yma. A so ni'n argymell i unrhyw un sy'n gwrando heno i gymryd bore bach ista lawr, paned y goffi a mwynhau'r albums achos mae wedi bod yn hyfryd gwrando ar nhw i gyd eto. Wel, diolch yn fawr iawn am y geiriau caredig ac So, diolch yn fawr iawn. Mae wedi bod yn hyfryd, fel ni'n dweud, gwrando nôl ar yr albums a ydych chi'n cael sôn am y newyddion bach, falle, am y albums eraill sydd falle... Wel, yn ôl dwi'n deall, mae hiraeth, bydd sy'n yn rhyddhau hiraeth mewn chydig o wythnosau, ac felly byddwn nhw i gyd allan wedyn, sydd yn neis. Gwych, a mae'n mynd i fod yn anhygoel. A bydd yn braf gallu mynd nôl a gwrando ar yr albums yna i gyd, achos a gobeithio cael cynulleidfa newydd, wrth gwrs, a clustiau newydd yn gwrando ar eich gwaith chi, sy'n siŵr fod yn peth exciting. Mae yna un cwestiwn newydd o trwyddo, os ydych chi'n meindio. Beth fyddai llais Endaf Emlyn yn ei ddweud heddiw am America? A beth fyddai'r cyfrwng ar gyfer hynny, ffilm neu gerddoriaeth? Os yn amlwg, ydych chi wedi bod yn gynhyrchydd ac yn gyfarwyddwr hefyd dros eich gyrfa anhygoel chi? Wel,
mae America mewn sefyllfa enbyd yn dydi, ac da ni gyd jyst yn gobeithio y dawna newid sydyn yn y tŷ gwyn ac o'n i rhywun arall i drio dod â'r bobl yn ôl at ei gilydd. Ond sgen i ddim byd dyfynach na hynna i ddweud ar hyn o'r bryd, ond mod i'n gwylio ac mae'n ddychrynllyd yno ac yn gobeithio bydd pethau yn newid. Ie, na, fi'n cael hwnna'n ateb digon teg a cymryd yr amser hefyd i addysgu'n hunan hefyd. Ynglyn â beth sy'n digwydd nawr a beth sy'n wedi bod yn digwydd dros y blynyddoedd diwetha hefyd. So, diolch yn fawr iawn am y cwestiwn yna. Cwestiwn dofn iawn i orffen y sesiwn yma. Ond na, diolch o galon i chi Endaf am eich amser chi heno. Fi'n edrych mlaen i gwrando mwy ar eich cerddoriaeth chi. A diolch yn fawr iawn i chi gyd yn gwrando hefyd a gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff ac yn oce. Gwych. Diolch yn fawr bawb.